Ki Allar torfóttu mana goijjé, tarare góli no faribó de yián? Baladul Amin. Naki hókumot ókkole diyé de hotá yián? Kiyólla añára eçé Makkar mazé faiyí, gair musulmin lot faiyí, zene Kakiyar mazé, Keluwacára lot faiyí gair musulmin. Eçé Tanaimma lot faiyí gair musulmin. Hindu. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان وتمام معزز ممبران وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tañí mosalar kúlasa óiye de, hás goríyore Hérom Corifor seró kinattún دخول غير المسلمين, yani mamnu, musolman gair zetará asé kafer, Héramor mazé gólan nan mana. Sair dhákottún asé Héramor hudude Héram eriya. Hudude Héramor mazé leká asé de ki, fokot musolman ókkol eçé góli faribó de, musolmanor gaire eçé góli no faribó. Yián ki nezaman naki córan? Córiyotor etebare góli no faribó de né, naki nezamor etebare góli no faribó de, hísan zanibálla sar báiye, añí onorar muúntun ar báiyor sualor juwab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Ar muhtaram sualor juwab, e mosala yiánor mazé naam. Musolmanor gair, kafer, mucrik, zete kisimma asé, Buddhist, Hindus, musolmanor gair Mosjide Haramor mazé dahél on mana, nosse koti dara sabit, córan mana, nezaman no. Báiye buzíballa saádde, hudude Haramor sair dhákottú leká asé de ki musolmanor gair eçé gólon nan, Héramor mazé gólon nan mana. Tóile e mana yián ki nezaman mana de naki córan mana de? Hísan zanibálla saádde. Toi sual ibar juwab óilde ki córan, córiyotor etebare mana de. Musolmanor gair Héramor mazé, Mosjide Haramor mazé dahél on. Hóde yián onottu dolil asé né ze? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا. Ayat wadeh, bile thík for. Ei ayator uore istidlal goríyore, yani córan musolmanor gair, iba Yahud, Nasara, Buddhist, Hindus, in bekkún goille zete kisimma adiyan asé, musolmanor gair, itara Mosjide Haramor mazé dahél on mana. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. المملكة العربية السعودية حفظها الله ورعاها. Tana Kuran ar hádisor totbik tara sair dhákottún lekíyore diye, yani musolmanor gair Mosjide Haramor mazé dahél on mana hoiyé. Alhamdulillah, Allah taalar rahmot ar cúkur añárar hár cizore asan gorí diye. Tóile sair dhákottún, hono dhákottún Mosjide Haramor mazé musolmanor gair dahél on mana, nosse koti dara sabit. Halas. Iyór mazé sual ibar matá háte hodin ciz añárattú buzá foredde, abar sual foribo, etolla ekkuare juwab di félai dibo. Fokot Mosjide Haram bade oinno oinno hono mosjid asé de, inor mazé hono kafer dahél ói no faribo né? E sual ibar juwab dui etebare, yani ulama ólor mabainor mazé dui koul. Ek koul mote hono haraj nai, Mosjide Haram sára, yani oinno masajidor mazé kafer dahél onor mazé hono mane nai, hono haraj nai. Ar baáske hoódde ki, yani jumhur ulama hoó na, jumhur ulamar nozdik Mosjide Haramor gair zedún masajid asé, éçe uddá hono hajotor benar uore, hono maslahar benar uore zai faribá de. Ene swababik, éçe ze oinno oinno mosjidor mazé uddá kafer dahél on mana. Illa bil haja. Illa maslaha. Hode maslaha udda haja mani, masalan, ere mosjidor maze durus elmi or. Tui in fúniballa buli ere zai fariba, hono háraj nai. Yá yó Muslim ókkolor hono kisimma mudayaka no de yián ówa foribo. Tarar hono kisimma nuksan no de yián ówa foribo, dorar no de yián ówa foribo. Zedin kawanin andima asé, rul asé, inor pabondi gorí ore kafer Mosjide Haramor gairor maze dahil honor maze hono mane nai, hono mana nai, yani zorurotor benar uore, hajotor benar uore. Kiyólla bout kafer ókkol Mosjide Nobobir maze Rosul sallallahu alaihi wasallam dorbaror maze házir óiye de no, Islam aniballa, yá to durus elmiya in fúniballa, endilla endilla, hadisor dara ó sabit asé. Etolla kintu Mosjide Haramor maze mutlaqan jaiz nai kafer dahil on. Nosse koti dara sabit. Wa amma masajid, zedin masajid asé Mosjide Haram sára, inor maze maslaha loi ere jumhur ulama rai hísafe, maslaha hísafe dahil onor maze hono mane nai. Ar bas ki hoódde ki mosjidor, yani Mosjide Haram bade zedin mosjid asé, hér uddá asé dahil ói no faribo. Ebbe hora hori, ki hoi bole, yani, ekkubare control gorí félaiye. Mutlaqan jaiz no, ebbe hor bas ki. Bas ki hoódde mutlaqan jaiz. Bas ki hoódde no, hajotor benar uore dahil ói faribo de. Ene swabhabik zai no faribo. Yá yó nizam kanunor matahate za foribo. Yián jumhur ulamar rai. Aca gorí eddur foijjonto onora sualor juwab de. Hada wallahu a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.